сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн өрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардатын саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн бэс ыйын сүрбэ алтыс күнэ, онтон бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр дьоһун суолталаах күн буолар. Ол курдук ахсыс Азия оонньууларын бүгүн үөрүүлээх арыллыыта буолар. Онон бука бары көрөөччүлэрим, итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу кэлбит хас биирдии умнуллубат чаҕылхай күнү биһиги астыктык, чиэстээхтик ыалдьыттары үөрэ-көтө көрсүөххэ. Онтон биһиги Сахабыт телевидениетыгар сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри күн устата Азия оонньууларыттан күннүктэри, сонуннары тута эһиги көрө-истэ кэтии олоруоххут. Бүгүҥҥү эфиргэ эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюргиана Батуева, билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда алта чааска сүрбэ биир, күнүһүн сүрбэ түөрт. Илин эҥэр улуустарга сүрбэ икки, күнүһүн сүрбэ сэттэ, соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска сүрбэ, күнүһүн сүрбэ аҕыс градус итии буолуо. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18 сүрбэ биир, Өлүөн алын тардыытынан 16 сүрбэ биир, арҕаа улуустарга сүрбэ, күнүһүн сүрбэ тоҕус. Халыман Дигир улуустарыгар 16, күнүһүн 17, Дьааҥыга 13, күнүһүн 13, Хотугулуу арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 19 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ биир градус, Салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүһүн сүрбэ үс, сүрбэ биэс градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү сарсыардааҥы эфирбитигэр биһиэхэ Азия оонньууларынан сиэттэрэн ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Итиэннэ бу анаан-минээн Азия оҕолоругар аналлаах саҥа ырыаны биһиэхэ биир кэнчээри ыччаппыт, оҕобут кэлэн биһиэхэ толорон иһитиннэриэҕэ. Итиэннэ дьэ саха циркатыгар улахан бу сэттис төгүлүн ыытыллар Мамонтенок фестиваль ыытыллаары турар. Бу манна биһиги бу фестивальга сылдьаларга сылдьарга билиэт оонньотуоҕум. Онон күндү көрөөччүлэрим WhatsApp нүөмэргэ тута хоруйдуурдуу бэлэм олорорун биһиги нүөмэрбит буоларын курдук үлэлиир илдьиттэргитин эмиэ суруйа олоруоххутун сөп 894 279 22 62 нүөмэргэ сарсыардаттан махталлаах сырдык ыралаах уһуктуохха билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үүммүт үтүө күннэн эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт. Азия оҕолоро оонньуу үөрүүлээх арыллыыта буоларынан уонна оонньуу уотун көрсө бүгүн Дьокуускайга кэккэ уулуссалары сабыахтара. Сарсыарда 9 чаастан 11-гэ диэри Роман Дмитриев кытылын, Ларионов, Суорун Омоллоон уулуссаларыгар транспорт сырыытын бобуохтара. Ленин проспегар Хабаров, Чиряев, Дзержинскэй уулуссаларынан эмиэ сырыы хааччахтаныа. Азия оҕолоругар Саха сирин чиэһин көмүскүүр спортсменнар республика аҕа баһылыгын Айсен Николаевы кытары көрүстүлэр. Ил Дархан кинилэргэ алгыс тылын анаан туран кыайыыны-хотууну баҕарда. Санаттахха, спорт хүрбэ түөрт көрүҥэр 370 кыттааччы кыаҕын күүһүн тургутуоҕа. Көрсүһүүгэ оҕолор төһө бэлэмнээхтэрин кэпсээтилэр. Ох курдук оҥостон сыл устата күүстээх дьарыгы ааһан сүрүн түһүлгэҕэ тахсарга, төрөөбүт дойдуларын аатын ааттатарга бэлэмнэрин эттилэр. Уопсай команда бэлэмнэнээһинэ былырыҥҥыттан саҕалаантан бары сбордарга, күрэхтэһиилэргэ бары бу күүбэ түөрт көрүҥҥэ бары сырыттылар. Былаан быһыытынан былааннаммыт былаан барыта туолла диэхпин баҕарабын. Онон бу буолаары турар оонньуугаттан билигин бэлэмнэнии түмүктэнэн, дьэ билигин хаамай эппиэтинэстээх көмүк кэлэн, оттон Оҕолор, спортсменнар бары бу Олимпийскай деревня киирэн олорон саҕалаатылар. Бүгүн бэсилиэннэ эт, бүгүн уопсай команда барыта 100% киириэхтээх. Оннуттан биһиги Саха сирэ икки команда туруордубут. Как на правах хозяева диэххэ. Ону бастакы командаҕа 245 спортсмен, 104 көрүҥҥэ бардыгар кыттабыт. Уонна иккис командаҕа 125 спортсмен. Ити буоллаҕына игровой көрүҥнэри аахпакка 100 көрүҥҥэ 125 спортсмен уонна 125 тренер кыттыаҕа уонна иные специалисты диэн массажистар, психологтар, тэнник көмөлөһөөччүлэр. Тосанан настройка үчүгэй. Билигин самое главное оҕолорбут эдэр спортсменнар долгуйбакка үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Маны сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев Белоруссия спорка уонна туризмҥа министрин Сергей Ковальчугу кытта көрсөн кэпсэттэ. Бөдөҥ спорт тэрээһинигэр кэлэ сылдьар Белоруссия министрэ Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэнии үрдүк таһымҥа барбытын, эбийиэктэр ирдэбилгэ толору эппиэттииллэрин бэлиэтээтэ. Маны сэргэ өрүттэр спорт уонна туризм эйгэтигэр бииргэ үлэлэһии туһунан кэпсэттилэр. Сергей Ковальчук Азия оҕолоро оонньуу дэгиттэр спортсмены бэлэмнээн таһаарарга тирэх буоларын эттэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥын күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Онтон бүгүн күнтэн саҕалаан Дьокуускай куоракка бар болуоссаттарга барыларыгар дьэ культурнай тэрээһиннэр, Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар аналлаах бииртэн биир умнуллубат культурнай программалар кэтэһэллэр. Ол курдук бүгүн икки чаастан Орджоникидзе болуоссатыгар Азия оҕолоро кэнсиэркэ эһиги кэлэн кыттыаххытын, көрүөххүтүн, сынньаныаххытын сөп. Онтон Азия оҕолорго бу оҕолоро бу күрэхтэһии араас көрүҥнэргэр киирэҥҥит эһиги эмиэ манна көрүөххүтүн сөп. Ол курдук Якутск 2024 точка орг диэн сайтка онлайн билети киирэҥҥит атыылаһыаххытын сөп. Билет сыаната биир мөһөөх солкуой буолуоҕа, ол аата биир көрүҥҥэ эһиги биир мөһөөх хокуойга киирэн көрүөххүтүн сөп уонна сүрүн түмүктэргэ икки мөһөөх хокуобайга атыылаһаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан өскөтүн эһиги хас даҕаны көрүҥү тэҥинэн сылдьыаххытын баҕарар буоллаххытына, балтараа тыһыынчаҕа сыалай абонемент ылыаххытын сөп уонна тун араас сөбүлээбит көрүҥнэргитигэр төһө баҕар дьэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп кэргэ сылдьаҥҥыт. Бу абонеменынан эһиги арыллыыга уонна бу үөрүүлээх хабыллыыга кыайан киирбэккит, ол эбэтэр спортивнай көрүҥнэри күрэхтэри эрэ көрөр кыахтанаҕыт сөп. Өссө билиэттэри киин киинэ театрын кассатыттан атыылаһыахха сөп уонна буолар күнүгэр күрэхтэһиилэр ыытар ыытыллар сирдэригэр эмиэ билиэттэр баар буолуохтара. Бүгүн киэһэ аҕыс чаастан уоттаах-күөстээх, кэтэһиилээх ахсыс Азия оҕолорун оонньууларын үөрүүлээх аһыллыыта бүгүн буолар. Онон дьэ өскөтүн дьиэҕитигэр эһиги көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, биһиги ханаалбытыгар Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа эһиэхэ анаан үөрүүлээх тэрээһини быһа холбонуунан көрдөрүөҕүн, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит ыраахтан чугастан биһигини көрө-истэ кэтии олорор көрөөччүлэр дьэ бүгүн киэһэ бу дьоһун суолталаах чаҕылхай бу Сахабыт сиригэр биир бастыҥ тэрээһини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабын. Сөп уонна дьэ күндү көрөөччүлэрбэр ханаппытым курдук Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай цирката сэттис төгүлүн Мамонтенок фестивале таһаараары турар, көрдөрөөрү турар дьолох ыҥырыылаах манна ыалдьыттар араас эмиэ дойдуттан бу кытта кэлбит биһиги ыалдьыттарбыт эмиэ манна баар буолуохтара. Онон күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун илдьэ олох бу Мамонтенок дьүһүйүүгэ фестивальга эһиги хайаан даҕаны барыаххытын наада. Онтон биһиги бүгүн биир дьоллоох көрөөччүбүтүгэр бу билиэти тиксэриэхпит. Онон дьэ болҕойон истиҥ 894 279 22 62 нүөмэргэ билигин аан бастакыннан сөптөөх хоруйу эппиэттээбит киһиэхэ биһиги бу билиэти бэлэх уунуохпут. Ол курдук Саха судаарыстыбаннай циркэтэ хас сыллаахха төрүттэммитэй? Ыйытыыбыт бэт боростуой, дьэ кытаатыҥ, хоруйгутун кэтэһэбит, күүтэбит. Онтон дьэ Азия оҕолорун кытта. Евгений Григорьев Дьокуускай куораттан Азия оҕолорун оонньуутугар кыттааччылары кытта көрүстэ. Кинилэргэ үрдүк ситиһиилэри, республикабыт туһугар элбэх мэтээллэри ылалларын туһунан бэйэтин баҕа санаатын эттэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка. За плечами каждого из вас тысячи часов тренировок, переживаний, падений, взлетов, и сегодня вы подошли к международным стартам. Отрадно то, что восьмые игры проходят седьмой раз на территории нашего города, поэтому вы, реально вот здесь сидящие, встречаете всех гостей у себя в родных стенах. Вы соревнуетесь у себя в городе, вы защищаете честь своего родного города. Вас в сборной из Якутска 124 человека. Будут болеть ваши друзья, родители, учителя, тренера за каждого из вас. Мы в том числе. Хочу пожелать еще раз всем бодрости духа, наслаждайтесь этим замечательным событием, ведь Дети Азии – это большой старт, большой, большой мир. Кто-то из вас станет профессиональным спортсменом, но вне зависимости от этого, благодаря участию в таких мероприятиях, вы становитесь на каждый, с каждым шагом лучше. Каждый новый день в преддверии больших соревнований – это побороть себя, сделать немножечко больше, чем вчера, и стать лучшей версией себя. Вот это вот особенность спорта. Спорт формирует у вас дисциплину, дисциплина формирует у вас характер, а характер сформирует вашу судьбу. Дьонон Азия оҕолорун бу күрэхтэригэр кыттар хас биирдии биһиги бу спортсменнарбытыгар ыраахтан кэлбит, кытта кэлбит биһиги оҕолорбутугар кинилэргэ кытаанах дьэ дьулууру, ситиһиини, кыайыыны, хотууну баҕарабыт. Онтон Азия оонньууларын үөрүүлээх арыллыытыгар бу биһиги биир бастыҥ символа Азия оонньууларын уота буолар. Онуоха бу Сахабыт сирин хас даҕаны улууһун биллэр улуустарын дьэ бу Азия уота кэриэн кэллэ. Онуоха дьэ бу Азия уотун историятын, айанын туһунан Нюргуяна Александрова биһиэхэ сюжет бэлэмнээтэ, ону көрүөххэ. В столице Якутии зажегся огонь первых международных спортивных игр «Дети Азии», организованных по инициативе первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Николаева. Бастакы Азия оонньууларын уотун 1996 сыллаахха Саха Республикатын успуордун маастарыгар, Арассыыйаҕа ыччаттарга көҥүл тустууга муҥутуур чөмпүйүөнүгэр Николай Чукровка эрэнэн уматтарбыттара. Кини Азия оҕолоруттан кынаттанан үгүс күрэхтэһиилэргэ кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Николай ону олоҕун биир умнуллубат чаҕыл түгэнинэн саныыр. Бастаан били тустуу спорт номер один дии санаабытым. Олимпиадалар дии санаабытым. Онтон Михаил Ефимович Николаев болһаҕына тустуу федерациятын президенэ буолбута. Тууну бэйэтин опекатыгар ылан күүскэ көмөлөспүтэ тустуу федерацията хайдарыгар. Онно хуолтаны биэрбиттэрэ буолуо. Тустуу тустуук киһи уматыахтаах диэн буолуо дии саныыбын. Хотя атын да спорт көрүҥнэрин оҕолоро мигиннээх результаттар үчүгэй этэ. Но куоластааһын буолбут диэбиттэр. Онно ол куоластааннар тренердар, представителлэр куоластааннар там миигин талбыттар этэ. Оттон бастаан улаханнык долгуйбатаҕым. Обычно факел уматыам дии санаабытым. Онтон үөһэ тахсан тон били трибунаҕа дьоннор иһин көрөммүн кыратык долгуйан ылбытым. Тон дьиктиргээбитим. Дьоннор наһаа үөрэллэр эбит диэммин. Эмискэ өлбөөх баай киһи киһи хаһытаабыттарыгар одновременно хаһытаабыттар. Ол хаҕана оннугу хаһан даҕаны истэ илик, көрө илик этим була. Онтон бу Азия оҕолорун уота ыытыллан кэлбит историятын билигин арыйан көрдөххө, оонньуу уотун уматыы интэриэһинэй буоллун диэн, тэрийээччилэр үгүс саҥаны, сонуну толкуйдаан тобулаллара. Факел эстафетата республикабит улуустарын, оройуоннарын ытык кэрэ сирдэринэн сылдьар, көрдөрөр сыаллаах. Уоту уматар үгэс ханнык баҕарар Олимпийскай оонньууларга, улахан спартакиадаларга, бэстибээллэргэ уруккаттан ыытыллара. Бастакы Олимпийскай оонньуу Грецияҕа буолбута, онон аан дойдуга биллэринэн Олимпийскай уоту хайа да куоракка буоллун Грецияттан ылаллара. Ол санааттан сиэттэрэн биһиги оонньуубут уота Олимпиада бара турар Атланта куоратыттан аҕалыллыбыт уотунан уматыллыбыта. Онтон саҕалаан Азия оонньууларын уота Таас Дьааҥы хайаларыгар саҕыллара. Александр көстүҥүс биһиэхэ оһордо биэрбитинэн дьэ биһиги уоту хантан уҥатарбытын толкуйдаабыт уонна идеята кэллэрин диэбиттэригэр оркомитет мунньааммын эппитим. Сир шары төгүрүк ону биһиги тымныы иһиггэ олоробут. Онон полюс холодаттан тиийэммит уотталыаххайын диэммин эппитим. Ону кини өр ба толкуйдаабыта уонна чэ өссө толкуйдаан диэн баран дьэ ол хаха эрэ аан дойду тымныынан биллэн диэн сибээстээн Верхоянскайтан ылыахха диэн буолта. Уоту буоллаҕына тааһа охсоннор ылбыттара. Онно хаама Верхоянскай куорат убаастанар сахалыта оҕонньор аксакал баар этэ Ноговицын Василий диэн. Бу Ноговицын Баһылай аҕыс уоллаах уол улаттара сэттэ уол көҥүл тустуунан дьарыктаммыт уонна бары хэбискэ успуордун маастардара. Бу Баһылай Ноговицын дьэ уол тааһы охсон уот ылбыта. Уол охсубуту костюр умайбыта. Ол костюртан Роман Михайлович Дмитриев бастакы олимпийскай чемпион уот ылан баран Болтунов диэн Верхоянскай оройуонун биир лучший спортивный биэрбитэ. Киһилээх хайатыттан түөрт Азия оонньууларын уота саҕыллыбыта. Кэнники сыал-сорук быһыытынан 100 хонук инниттэн оонньуу уота республика улуустарын барытын кэрийиэхтээх диэн сэттис оонньууттан саҕалаан Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт ытык сиригэр Өлүөнэ очуостарыгар оонньуу уота саҕыллар буолбута уонна республика улуустарын хас да төгүллээн кэрийбитэ. Чулууттан чулуу, бастыҥтан бастыҥ спортсменнар илииттэн илиигэ бэрсэннэр бүгүн киэһэ Николай Тарскай аатынан Туймаада стадионугар киэһэ сэттэ чаастан уматыахтара. Онтон бу тутан турар факелым ыйааһына киилэ 800 кээттэннэһэр. Онон тутан баран сүүрэргэ олус диэн табыгастаах уонна чэпчэки буолар. Онтон 1996 сыллаахха бу факелы Николай Чукров умаппыт эбит буоллаҕына, бүгүн киэһэ ким уматый? Ону дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Азия оҕолорун оонньууларын үөрүүлээх арыллыытын сиэригэр туомугар көрүөххүтүн сөп. Дьити курдук Сахабыт сирин ааттыан ааттатар Азия оонньууларын историятын биһиги хас биирдии бу суолталаах түгэннэрин хасыардатын саҥа күн биэригэ көрө-истэ олорорбут олус диэн бэртээхэй. Онтон Дьокуускай куоракка билигин эһиги бу күннэргэ сынньалаҥ пааркатыгар да буоллун, атыы-эргиэн кииннэригэр биһиги Азия оонньууларын бу талисманнарын көрөр буолуохтааххыт. Биллиилээх косплеер Аял Федоров оҥорбут оҥоһуктарын. Маныаха бу мамонтенокпыт биһиэнэ Модун Мамонт уонна Сайыына диэн ааттаах моҕотой буолаллар. Онтон талисманнары бу хайдах талбыттарын, хайдах оҥорбуттарын, туох суолталаан оҥорбуттарын Николай Федоров билигин сырдатыаҕа. Ахсыс Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларыгар ыытыллар спортивнай оонньуу бэлиэлэринэн Мамонт уонна Моҕотой буоллулар. Ааспыт сылга оонньуу Москватын таларга үс түһүмэхтээх киэҥ-куоҥ күрэстэһии ыытыллыбыта. Манна 14 саастарыттан эдэр дьон кыттыыны ылбыттара. Бастакы түһүмэххэ уопсайа 60-тан тахса үлэ киирбитэ. Салгыы дизайнерскай, спортивнай түмсүүлэр уонна тэрийэр хамытыат бэрэстэбиитиллэриттэн турар дьүүлүүр сүбэ икки түһүмэххэ биэс үлэни таһаарбыта. Бу түмүгүнэн Мамонтенок биэс баалы ылбыта. Бизон үс, оттон Моҕотой, Лена, Алдан уонна Киис иккилии бааллары ылбыттара. Үһүс түһүмэх ВКонтакте ситимигэр хамытыат сирэйигэр куоластааһын. Куоластааһыҥҥа икки тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыт. Дьүүлүүр сүбэ Мамонтеногы ордорбут буоллаҕына, куйаар ситиминэн туһанааччылар ордук моҕотойу сэҥээрэн инники күөҥҥэ таһаарбыттар. Оттон саамай аҕыйах куолаһы Леналаах Алдан ылбыттар. Күрэс түмүгүнэн оонньуу талисманынан билигин Туймаада хочотун араас муннуктарын бэйэтинэн киэргэтэн турар Мамонт буолбута. Кини кыаҕы, мындыр санааны, үтүө майгыны кэрэһэлиир буолан, араас дойдуттан кэлбит хас биирдии кыттааччыны арыаллаан кыайыыга-хотууга сайдыы саҥа үктэлигэр тиэрдэрэ саарбаҕа суох. Ол да буоллар, икки түһүмэххэ тус-туспа түмүк тахсыбытынан сибээстээн, тэрийээччилэр дьон сэҥээриитин, дьон тапталын ылбыт моҕотойу оонньууга киллэрэргэ быһаарыныы ылыннылар. Манан сиэттэрэн маҥнайгытын Азия оҕолорун волонтердара бэйэлэрэ туспа талисманнаннылар. Бу күннэр устата түргэн-тарҕан туттууну-хаптыыны, күүһү ойуулуур моҕотой волонтердары арыаллыа. Аҕыйах ыйдааҕыта Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн Москуоттарга куоластааһын түмүгүнэн ааттары иҥэрбиттэрэ. Күүстээх, уохтаах мамонт Модун диэн ааттаммыта, оттон Моҕотой сайыҥҥылыы Сайыына диэн аата сүкпүтэ. Талисман көннөрү бэлиэрэ буолбакка, хас биирдии оонньуу тэбэр сүрэҕэ буолара саарбаҕа суох. Талисман табыллыыны аҕалар диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ, онон оонньуу саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри кыттааччылар, тэрийээччилэр чугас доҕотторунан бу икки кыыл буолуохтара. Күндү көрөөччүлэрбит Азия оонньууларын чэрчитинэн үгүс культурнай программа биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторугар баар буолуоҕа. Маныаха сиэттэрин кинигэ дьаарбаҥкатын туһунан кэпсэтэбит. Николай Денисович Неустроев аатынан Смарт, Смарт библиотека дьэ бэртээхэй программаны бэлэмнээн олорор. Ол курдук Дьокуускай куорат киин библиотечнай ситим директора Нюргана Решетникова үтүө сарда. Уонна Николай Денисович Неустроев аатынан Дьокуускай куорат киин Смарт библиотекатын сүрүн библиографа Нарыйа Боппосова. Үтүө сарда. Чара Нюргянаттан саҕалыахха туох ханнык тэрээһиннэр ыытыллыахтарай? Бу международный ярмарка «Книжный ветер» диэн олох бастакы оҥоһуллар оҕо уонна эдэр ыччакка аналлаах кинигэлэр кэлэн атыыланыахтара. Россияттан алта издательство кэлиэхтээх. Аквилегия, Гнозус, Гнозис, Умная бумага эти Россия биллэр издательстволар. Ол иһин баһаалыста биһиэхэ кэлиҥ, хассын уонна өйүүн буолар, 11-тэн 7 чааска дылы. Холобура бу манна биһиэхэ кинигэ маҕаһыыннарыгар суох кинигэлэр кэлэн атыылыахтара. Оҕо үксүн оҕоҕо уонна эдэр ыччакка аналлаах литератураны. Сөп. Ньургуйаанатын ханна бу кинигэлэри ылыахтарай, маны таһынан өссө ханнык тэрээһиннэр буолуохтарай бу кинигэни тыылаһары таһынан? Икки улахан сүүрээнинэн аһаары турар бу ярмарка открытая программа диэн Орджоникидзе болуоссакка буолуоҕа, кинигэлэр онно атыланыахтара. Бу Нарыйа кэпсиэҕэ сиһилии. Онтон Smart библиотека профессиональная программа диэн ыытыллаары турар. Онно холобура биһиги биһини кытта тэҥҥэ ыытыһар Российская государственная библиотека для молодежи сүрүн специалистара кэлиэхтэрэ Евгений Харитонов диэн уонна Екатерина Короткова. Эти олох үчүгэй эксперттар именно эти эдэр ыччаты ааҕыыга хайдах угуйуохха сөбүй, кинилэр хайдах кинигэни интэриэһиргэтиэххэ сөбүй диэн кэлэн кэпсиэхтэрэ. Уонна бу туох биһи проблемалаахпытый, кинигэни хайдах тириэрдиэхпитин сөбүй диэн дискуссионный площадкалар игин буолуохтара. Сөп, Нария, дьара хитэрэн хоторон. Арзынгица болосатыгар сарсын өйүн ола битер бесин он сүрбэ хэтте сүрбэҕис күннэригэр хасырда 11 чаастан кинигэ дьаарбаҥката атыыта уонна биһиги коллегаларбытыттан араас мастер-класстар, литературный викториналар, спонсордарбытыттан бэйэлэрин араас активнай оонньууларын ыытыахтара. Эһигини ыҥырабыт, кэлэн ыалдьыттаан, хаҥаны билиэххит, көрүөххүт. Сүрбэх сыска смарт библиотекаҕа конкурс буолаары турар. Поймай свой книжный ветер диэн змейкалар конкурстарыгар икки чаастан эһигини ыҥырабыт. Сөп, дьэ уонна манна тон кэлбит дьон өссө маннык культурнай программаҕа барытыгар тэҥҥэ эмиэ кыттыһыахтарын сөп буоллаа дии. Оннотон түгэн туһанан дьэ көрөөччүлэрбитин ырыахха. Күндү Дьокуускай олохтоохтор, ыалдьыттар, бу Орджоникидзе болуоссакка уонна Смарт библиотека кэлэн көрүҥ, истиҥ, атыылаһыҥ, оҕолоргутун үөрдүҥ, ааҕыыга угуйуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ханнык чопчу кинигэлэри диэххэ дуу, баҕар ким эмит дьэ бу дьэ бу кинигэни булуохпун баҕарбытым диэн интириэһиргииллэрэ буолуо дии кыратык этиэххэ буоллаа дии. Холобура биһиэхэ эдэр суруйааччы кэлэн эрэр Марина Сычева бүгүн кэлиэхтээхтий. Кини буолна бу саха номохторугар олоҕуран турбут фэнтези кинигэтин кэлэн презентациялаах презентациялаахтаах «Солнце в силках» диэн. Ону холобура олус интэриэһинэй буолуо дии саныыбын ити кинигэ. Ону баһаалыста ааҕыҥ, сыаналаан. Ити олох нучча киһитэ хоруйбут кинигэтэ. Ону ынырык талааннаах, ынырык интэриэһинэй, олох уонча сылы быһа устатын суруллубут кинигэ буолан киһи тугун вниманиетын тардар диэх Болҕомтотун тардыаҕа диэн. Ол өссө биһиги бэйэбит эдэр суруйааччыларбыт кэлэн бэйэлэрин кинилэрин презентациялаахтара Анастасия Дарбасова, Лусиана Сосина. Сөп, дьэ, ыалдьыттарбар махтанабын. Аха, уонна дьэ күндү көрөөччүлэрбит Орджоникидзе болуоссатыгар итиэннэ смарт библиотекаҕа оҕолоргутун, доҕотторгутун кытта дьэ хайаан даҕаны сылдьан сылдьаарыҥ, бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Бу чааска республика сонуннарын көрөҕүт үтүө сарсырданан. Азия оҕолоро оонньууга кыттар спортсменнары өйүүр черлидин дэнэр хамсааһыны быйыл аан бастакытын киллэриэхтэрэ. Кындыкаан диэн этно-акробатика академиятын иитиллээччилэрэ оонньуу үөрүүлээх арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар кыттыахтара. Ону сэргэ уопсайа 110 гимнастка оонньуу ыытылларын былаһын тухары кыттааччылары өйүөхтэрэ. Бу академия иитиллээччилэрэ үгүс күрэххэ кыттан бириистээх миэстэни куруук ылаллар. Мансэргэ Азия оҕолоро оонньууга үлэлиир 100 бастыҥ волонтерга быйыл аан бастакытын анал бэлиэни туттарыахтара. Үрдүк наҕарааданы үс уонна онтон элбэх оонньууга волонтердаабыт дьоҥҥо туттарыахтара. Бу туһунан Азия оҕолоро оонньуу кэмитиэтин президенэ Владимир Максимов волонтердары кытта көрсүһүүтүгэр эттэ. Субуота күнтэн саҕалаан оонньууга кыттар тас дойду хамаандалара кэлэ тураллар. Белоруссия уонна Таиланд эдэр спортсменнарын сөмөлүөтэ ааспыт күн Дьокуускай пуордун булла. Белоруссия делегацията уопсай 180-тан тахса киһилээх, мантан 104 чэкэтэ спортсмен. Кинилэр барыта 12 көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Кузбасска ыытыллыбыт Азия оҕолорун кыһыҥҥы оонньуутугар белорустар 9 көрүҥҥэ 11 мэтээли ылбыттара. Полет наш пошел прекрасно, но мы прилетели вчера. Мы сегодня встречаем делегацию. Мы вчера приехали, посмотрели здесь объекты, готовность уже, насколько сегодня у нас опыт проведения подобных мероприятий большой. Мы провели в 2019 году вторые европейские игры, в прошлом году игры стран СНГ. И я хочу сказать с уверенностью, что вы молодцы большие, подготовились очень хорошо к данному мероприятию. Ну, самое главное, чтобы получили наши спортсмены опыт. Мы впервые участвуем в подобного рода мероприятиях. С 96 -го года уже проводятся игры Азии, а мы первый раз приехали такой делегацией. Бөдөҥ спорт тэрээһинигэр кыттар спортсменнары аһатар 37 биэк толору бэлэмин иһитиннэрэллэр. Бу күннэргэ дьону аһатар тэрилтэлэргэ анал аккредитацияны бэрэбиэркэни ааспыттарын бигэргэтэр туоһу докумуону туттардылар. Манна үлэлиир дьон бары Роспотребнадзор салалтата ыыппыт курсугар үөрэммиттэр. Үүмү күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания от ыйын 15 күнүттэн арыыга реалити-шоу төрдүс сезонун саҕалыыр. Кыттыан баҕалаахтар сайаапкаҕытын электроннай аадырыска ыытыҥ. Бэйэҕин тургутан көр, кыайыылаах үрдүк аатын баһылаа. Саха национальнай көдөрөр иһитинэр хампаанньатыгар от ыйын 15 күнүттэн арыыга реалити-шоу саҕаланыаҕа. Манна эһиги кыттыан баҕалаахтар сайаапкаларгытын күн бүгүн бу күннэргэ дьэ ыыта охсуоххутун наада. Ол курдук кыттыан баҕалаахтар арыыга НВК собачка gmail диэн электроннай аадырыска бэйэҕит тускутунан дьэ сиһилии суруйан ыытыаххытын наада. Сайаапканы бэс ыйын сүрбэ бэһис күнүттэн от ыйын ахсыс күнүгэр эрэ диэри ылаллар. Онон бэйэҥ бу күүскүн, кыаххын, бэйэҕин оттон тургутан көрүөххүн баҕарар буоллаххына, эн арыга реалити-шоуга дьэ кыттаарыҥ кыыс Амма кэрэ айылҕатыгар эһиги тон умнуллубат чаҕылхай күннэри атаарыахпыт, оннуттан күөх экранынан биһиги аны күһүн көрүөхпүт. Сайаапкаларгытын эһиги аҕыс тоҕус алта уон түөрт түс сүүс тоҕус түөрдөн аҕыс алта уон алта нүөмэргэ ыыта олоруоххутун сөп. Онон дьэ холонон көрөргүтүгэр күндү көрөөччүлэрбин ыҥырыам этэ. Өрөгөй спорт уораҕайыгар Саха сирин хомуур хамаандата Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев тыын көрсүһүүгэ муһунна эппиэтинэстээх күннэр иннилэринэ ыллыктаах санааны, үтүө тыллары биһиги Ил Дархаммыт оҕолорго тиэртэ. Ону көрүөххэ. Сахабыт сирин хомуур командатыгар уопсайа 370 оҕо киирдэ. Кинилэр Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга 24 успуорт көрүҥүгэр кыттыахтара. Бу сарсыарда тренердэрин кытта Өрөгөй успуорт уураҕайыгар муһуннулар. Кинилэри кытта Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев көрсөр. Өрөгөйдөөх чаас өбүгэ сиэринэн алгыһы көтөҕүүттэн саҕаланна. Ол кэннэ түһүлгэҕэ өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев киирэн, эдэр спортсменнарбытыгар ыллыктаах тылларын эттэ уонна Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар улахан спорт аартыгын дабайарга бастакы үктэл буоларын мэлдьи өйдүү сылдьалларыгар ыҥырда. Ваш профессиональный рост, рост как спортсмена будет очевиден, он уже сейчас очевиден. И я уверен, что для многих из вас игры «Дети Азии» откроют шаг к пьедесталам будущих побед, побед на континентальных чемпионатах, чемпионатах мира и Олимпийских игр. На сегодня уже более 30 участников игр «Дети Азии» стали чемпионами Олимпийских игр, чемпионами мира, чемпионами Азии, Европы. И, конечно же, я рад, что среди них есть и наши якутяне. 1996 сыллаахха буолбут бастакы оонньуулартан үгүс ааттаах-суоллаах спортсменнар кынаттанан тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрэ Георгий Балакшин. Хаһан эрэ мин эмиэ Азия оҕолоругар кыттаары долгуйа сылдьыбытым. Ол иһин бу оҕолор туруктарын толору өйдүүбүн, диэн сэһэргиир. От оҕолор билин бу манна олорор оҕолор элбэ-элбэ отбор ааспыттар. Дьэ бу чахчы сүүмэрдэммит команда республика киэнэ хаамай хаамай үчүгэй спортсменнар. Основной подготовката уже бүтэн ааста дии. Сбор бөтө буолла, отбор бөтө буолла, контрольная схватка бөтө, спарринг, заплыв, забег бөтө буолла. Это блин, хаамай фиништер хаалла. Достойно бээлэрин үчүгэйдик көрүнэннэр, травмата суох туохтур, үчүгэйдик кыттыахтарын Өрөспүүбүлүкэ хомуур хамаандатын көҥүл тустууга 16 саастарыгар диэри оҕолорго аҕа тренерэ Кузьма Афанасьевич Сивцев спортсменнар бэлэмнэрэ үрдүк таһымнааҕын бэлиэтиир. Бүгүн сарсыарда Ил Дарханы кытта көрсүү оҕолорго улахан суолталаах диэн этэр. Билигин бу иннинэ Алдаҥҥа сбордаммыппыт уонна бу хаалбыт күннэргэ училище Олимпийскай резерва базата сбордаммыт. Билигин уже подводящай, уже бу чисто күрэхтэһиигэ бэлэм үлэтэ буола турар. Эдэр спортсмен Пантелеймон Сафронеев Бүлүү куоратыттан кэлбит. Бэйэтин көрүҥүгэр чаҕылхай көрдөрүүлэри ситиһэргэ дьулуһар. Хас биирдии спортсмеҥҥа долгуйуу син биир баар буолуохтаах, сүрүнэ ону сөпкө хонтуруоллуур тоҕоостоох диэн санаалаах. Эн хайдах аһардаҕыный долгуйууну? Более үчүгэйдик настройкаланабын, схватканы, оны дьоннорбун үөртэбин, жестко настройкаланабын. Кыайыыга түһэрэллээххиний? Холобура, инник анализтаан көрбүтүҥ да? Кыйырдыы эрэ киирэбин бу, хотторордуу киирбэппин. Онтон бэйэҥ конкуреннаргын төһө билэҕиний бу атын араас дойдулартан? Төшөйдүк билэбин, туста дьыбыт дьоннорум эмэ бааллар. Но тустубатах дьоннорум эмэ бааллар. Олох чоҕуна интириэһинэй хапсыһыы буолаары турар эбит. Үдэ үчүгэй схваткалар буолуохтара. Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна успуорка министиэристибэтэ биһиги оҕолорбут атын хамаандалары кытта тэҥ таһымнаах, үчүгэй бэлэмнээх буолалларыгар кэлиҥҥи сылларга үгүс үлэни ыытта. Ол истэригэр өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа таһымнаах күрэхтэһиилэр, сбордар уонна аныгы кэм ирдэбиллэригэр эппиэттиир спортивнай эбийиэктэр бааллар. Миниистир Леонид Спиридонов спортсменнарга улахан эрэллээҕин тиэртэ. Кинилэр бүгүн оттон бэлэмнэрэ сүрдээх үчүгэй. Оннуттан бу кэлэр ахсыс оонньуулары Саха сиригэр буолар оонньуубутугар дьиэлэригэр-уоттарыгар үрдүк таһымнаахтык оннуттан үчүгэй результаттарга көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бэлиэр бүгүҥҥэттэн саҕалаан бастыҥы быһаарар күрэхтэр саҕаланаллар. Ким кыайыы өрөгөйүн эбэтэр хотторуу хомолтотун билэрин буола турар түгэн уонна спорт көрүҥүн быраабылалара быһаарыахтара. Ким күүстээх, ол кыайдын. Аскалон Семенов, Иван Сарагоумов, Саҥа күн, Дьокуускай. Эргиччи талааннаах оҕолорбутугар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт, онтон сахабыт сиригэр бу талааны сайыннарар, дьоҕуру өссө төгүл тобулан биэрэр Хотугу сулус теле радио академия буолар. Маныаха бу Хотугу сулус оҕолоро Сахабыт сирин ааттата уонна күн бүгүн бу Азия оонньууларыгар волонтер да быһыытынан бары хайысхаҕа үлэлэһэ сылдьаллар. Бу туһунан дьэ билигин биһиги Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу сулус теле радио академия салайааччыта Татьяна Афанасьевна Гоголеваны көрсөбүт үтүө хасардана. Үтүө хасардана. Ньургу эн кыратык сыыһаттын. Биһи Хотугу сулус оҕолорбут куруук культурнай программа киэргэллэрэ буолаллар, үлэһиттэрэ буолаллар уонна юнкор быһыытынан үлэлииллэр. Быйылгы даҕаны Азия оҕолоругар биһи оҕолорбут бу культурнай программаны хассын сүүрбэ ахсыс чыһылыаха күнүс 12 чааска Орджоникидзе болуоссатыгар үлэбит хамнаспыт саҕаланар. Бу үлэбитин хамнаспытын кэлэн биллэн турар бу оҕо түһүлгэтин арыйыаҕа. республика культуратын министрэ Афанасий Иванович Ноев. Кини ровно иккитигинчи сыллаахха биһи Хотугу сулус академиябыт арылла Михаил Ефимович урааҕынан арыллар кэмигэр көрдөрөр иһитиннэрэр компания президенинэн үлэлиир кэмигэр арыллыбыппыт. Дьэ бу 2000 сылтан ыла биһи Хотугу сулустар олох анал уураахтарынан культурнай программаны киэргэтэн, культурнай программа оҕо бөҕөтүн кытыннаран, юнкор бөҕөтүн үүннэрэн, күн бүгүн биһи оҕолорбут бээлэрэ ыал ийэлэрэ, аҕалара буолан олороллор. Уонна кинилэр бу Азия оҕолорун оонньууларын бэйэлэрин олохторун биир чаҕылхай кэмнэринэн ахталлар, саныыллар. Ол оҕолор хассын эмиэ кыттыахтара. Бээлэрин туох үлэһит буолбуттарын көрүөххүт. Оҕо Азия оҕолорун кэмигэр, оонньууларын кэмигэр кинилэр тугу билбиттэрин, көрбүттэрин истиэххит. Маны таһынан буоллар биһи бүгүн бу Айсен Сергеевич Николаевпыт бастакы республикабыт президенэ Михаил Ильич Николаев үлэлэрин барытын үтүө үлэлэрин өссө далааһыннаахтык, сатабыллаахтык салайан иһэриттэн наһаа үөрэбит. Ол курдук холобуруттан аан дойдуга араас бу пандемия буоллун, билигин бу балаһыанньа ыараханынан сүрдээх тэрийэргэ, үлэлииргэ ыарахан буолуохтаах буолла дии. Ону барытын дьэ бу кыайан, сатабыллаахтык салайан, Сахабыт сиригэр Азиябыт оҕолоро эмиэ төннөн кэлбитинэн мин Сахабыт сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһи бу Азия оҕолоро баар оонньуулара, спортивнай оонньуулара баар буолан, тутуу бөҕөтө, сайдыы бөҕөтө, Сахабыт сирин бары улуустарыттан оҕолор кэлэн киин куоракка культурнай программаҕа кыттан, бэйэлэрин омуктарынан киэҥ туттар улахан түһүлгэлэрэ буолар. Вот. Онно буоллаҕына оттон биһиги оҕолорбут бу сюжеттарга көрөргө курдук төһөлөөх элбэх үлэни үлэлээн, оннооҕор 2004 сыллаахха Дебирс салайааччылара кэлбиттэрин биһи оҕолорбут английскайдыы тылынан олох ыраастык кэпсэппиттэригэр сөҕөн-махтайан тураллар. Эһиги бу хантан маннык үчүгэйдик английскайдыы хаҥыраҕыт диэн. Онон дьэ кореецтары кытта корейдыы кэпсэтэр этэ Анна Сидорова, онтон дебирстары кытта Никонова Жаннабыт кэпсэппитэ. Онон олох оҕолор омук тылын билиилэригэр сайдалларыгар кытта бу кыаҕы биэрэр уонна сахаларынан киэҥ туттуулара. Вот. Оттон онно бу билигин биһиги биэрибитэр кыттыаҕа Мишель Дегтярев. Дьиэ кэргэн сылынан мин тугу этиэхпин баҕарабын дьиэ кэргэн талаана тахсар түһүлгэ эмиэ Азия оҕолоро оонньуу буолар. Бу оонньууга спортсмен да быһыытынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ спортсменнар оҕолоро кытталлар, айар үлэһиттэр оҕолоро кытталлар. Ол курдук холобура бу дьиэ кэргэҥҥэ 2000 сыллаахха Михаил Ефимович оҕо уонна оҕо спордун сылынан били уураахтаһарбыта. Бу манна биһи хотугу сулуспут конкурспут кыттааччыта Сеша Алексеева Үөһээ Бүлүүттэн бу туохха оҕо ырыатыгар күрэххэ кыттан гимн хуруйбута. Онньа улахан медаль ылан турар. Онтон бүгүн бу биһи биэрибитигэр кини оҕото Мичил Дегтярев кэлэн эбэтэ биллиилээх виртуоз хомусчут Сахабыт сирин аатырда сылдьар киһибит Альбина Дегтярева сиэнэ буолар. Дьэ бу сиэнигэр Мичилгэ ыллатыаҕа бу ырыаны. Бу ырыа быйылгы Азия оҕолоругар анаан-минээн суруллан, тыла чочуллан билигин бу Мичил толоруутугар эһиги сотору истиэххит. Оннук Уонна бу манна кыттыбыт, ити юнкордаабыт оҕолорго биллэн турар быһаччы кинилэр бу атын омук оҕолорун кытары алтыһаннар, кэпсэтэннэр, үтүөҕэ сырдыкка талаһыылара өссө күүһүрэр буоллаҕа. Оннук. Үтүөҕэ үтүктүү диэн. Аны буоллаҕына бэйэлэрэ эмиэ кинилэри кытта кэпсэтээри реклама курдук кэпсээри хассын иһэ элбэҕи истиэххит. Ол курдук буоллаҕына бу биһиги кэлбит оҕолорбут, саҥа кыттар юнкордарбыт. Биллэн турар, билигин бу Михаил Друзьянов сюжет быһыытынан эмиэ көстөн ааста. Мин киэҥ туттан этиэхпин баҕарабын, мин одноклассникым диэн. Бу Азия оҕолоругар биһиги 2000 сыллардаахха Павел Пинигин эмиэ одноклассникым. Кини главный судья этэ. Онтон Михаил Егорович Азия оҕолорун директора этэ. Мин була культурнай программаҕа сүрүн үлэ оҕолорбунан дьарыктаммытым. Онон бу биһи Чурапчы интернат школатын, Коркин оскуолатын эмиэ учталлара киэҥ туттуохтарын сөп. Бу кинилэр спортка тапталы үөскэтэннэр биһиэхэ иитэн таһаарбыт үлэлэрэ хамнастарын эмиэ сиэккэлэтэ буолар. Дьонун аха инне диэн тураммыт билигин биһиги Мичил Дегтярев толоруутугар бу Азия оҕолоро диэн анаан-минээн дьэ быйылгы ахсыс спортивнай оонньууларга аналлаах гимн да буолуон сөптөөх ырыа буолуо. Да, оннук уонна буоллаҕына, оттон бу гимы кэпсиир буоллахха, Азия оҕолорун туһунан Өлүөхүмэлэр эмиэ кэлэн ыллыыллар этэ. Ол ырыаны бу күннэргэ эмиэ радиоҕа истиэххит. Ол оҕолорбут хомойуох иһин бу хастан хатан кыттыбаттар. Маны буолла Раиса Лавернова уонна Мария, Мария Ларионова суруйбут ырыалара. Ол курдук хас биирдии маннык Саха сирин үтүө түһүмэхтэригэр биһиги талааннаах төрөппүттэрбит, поэттарбыт сүрдээх элбэх айымньыны айаллар. Аны бу хассын биһиэхэ кэлэн кыттыаҕа Национальная библиотека Саргылана Васильевна Максимова салайааччылаах выставка тэрийиэҕэ. Онно бу Азия оҕолорун бары түһүмэхтэрин туһунан сүрдээх үчүгэй выставканы көрүөххүт. Дьэнни диэн тураммыт күндү көрөөччүлэрбит Альбина Дегтярева тылларыгар, Нарьяна Ренанто мелодиятыгар, Мичил Дегтярев толоруутугар Азия оҕолоро көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Мичилгэ махтанабыт. Мичил Дегтярев толоруутугар Азия оҕолоро диэн ааттаах бэртээхэй ырыаны биһиги көрдүбүт иһиттибит. Онтон дьэ Дьокуускай куораппыт күннэтэ тубустар тупсан саҥа спортивнай объектар өрөмүөн үлэтэ күргүөмнээхтик баран иһэрэ хас биирдии Дьокуускай куорат олохтоохторун үөрдэр, кынаттыыр. Маныаха туох үлэ барбытын, бара турарын биһиэхэ Сардаана Худагизова билигин сырдатыаҕа. Ахсыс төгүлүн ыытыллар Азия оҕолорун оонньууларын күрэхтэрэ барыта 16 сиринэн ыытыллара былааннанар. Быйылгы оонньууларга анаан барыта үс саҥа эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Олортон биирдэстэрэ Ильменскэй уулуссатыгар турар улахан баараҕай спорт саалата. Чыпчаал спорт уораҕайыгар оҕолор художественнай гимнастикаҕа, сахалыы төрүт остуол оонньууларыгар онтон да атын көрүҥнэргэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Тупсаҕай көстүүлээх саҥа саалаҕа спорду таптааччылар бары көрүҥҥэ астына дьарыктаныахтара. Чыпчаал спорт саалатын биир сүрүн суолтатынан Инникитин художественнай гимнастика дьарыга ыытылларыгар бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир улахан саала арыллыыта буолар. Чыпчаал спорт сааланы сэргэ Хатас сэлиэнньэтигэр улахан спорт уораҕайа тутулунна. Дохсун спорт комплекска скалодром оҥоһуллан күрэхтэһии ыытарга бэлэмнэр. Үгүс дьиэлэргэ оонньууга бэлэмнэнэн тупсарыы, саҥардыы үлэтэ ыытылынна. Хас биирдии объега чуолаан республика правительствотын кытта үлэбитин үлэстэн ким тас өттүн үлэлээн, ким ис өттүн үлэлээн, онтон барытын сууйан-тараан, ремоннаан бэлэмнээтибит. Ахсыс оонньууга бэлэмнээһиммитигэр сүрдээх улахан үлэни ремоҥҥа ыыттыбыт. Туох баар Дьокуускай куоракка турар улахан спортивный объектары, Минспорт аннытынан турар объектарга күүстээх капитальный ремонт барда. Ол токи биһитини үөрдэр. Биһиги оонньуу бүтүө, куорат олохтоохторо, республика олохтоохторо отон дьартына барып базалларбытыгар. Оонньуулар төрүттэниэхтэриттэн сүрүн киин түһүлгэнэн Туймаада стадион буолар. Саҥа газон, сүүрэр дорожка, ирдэбили учуоттанан тэлгэтиллибиттэр. Көрөөччүлэргэ анаан ордук табыгастаах олбохтор таҥыллыбыттар. Үөрүүлээх арыйыы, чэпчэки атлетика, ыстаҥа күрэхтэрэ уонна күрэхтэһиини түмүктүүр тэрээһин бу барыта саҥардыллыбыт, тупсарыллыбыт стадиоҥҥа ыытыллыахтара. Саамай эрдэтээҥҥи тутуулартан биирдэстэрэ Азия оҕолорун бастакы оонньууларыгар анаан тутуллубут Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыаһа. Манна 400 көрөөччү тэҥинэн киирэн футбол оонньуутун көрүөхтэрэ. Сыл устата өрөмүөн үлэтэ ыытыллан, спорт дыбарыаһа саҥардыллан, тупсаҕай көстүүлэнэн турар. Аныгы кэмсиэринэн дыбарыас иһиттэн-таһыттан эргиччи 56 камера туран, мустубут дьон көмүскэллээхтик сылдьыаҕа. Былааннаах үлэлэри хаҕылаан, барыта 25 хайысханан үлэ ыытылынна. Ол аата биһи аллара канализациябытын уларыттыбыт, муостабытын уларыттыбыт, крышабытын уларыттыбыт, барытын сууйдубут, иһигэр Үрдэ өлбөх үлэ барда. Уоннаттан оонньууну ыытарга өссө оборудование ылыллыбыт. Ити көрөргө курдук экран ылыллан турар. Аха, ону барытын көрдөрө туруохпут, билиһиннэрэ туруохпут. Оттон международнай күрэхтэһиини ыытарга ол таһымҥа билэммит. 3000 көрөөччү холкутук киирэр саамай улахан уҕарҕайа «Триумф» спортсменнары хэттэ көрүҥҥэ тургутан көрүөҕэ. Чолбон бассейн өрөмүөннэнэн оҕолору көрсөргө бэлэм. Саха сирин хамаандаттан харбааһыҥҥа Түрбэ көҕө кыттыаҕа. Комсомольскай болуоссакка баскетбол күрэҕэ брейкинг үҥкүүгэ мэдээл иһин киирсиэхтэрэ. Национальнай гимназия үөрэх кыһатыгар булдьанан ытыы, оҕо дыбарыаһыгар го оонньууга, ХИФУ КФНыгар саахымат күрэхтэрэ буолуоҕа. Куорат бары эбийиэктэрэ бэрэбиэркэни хонтуруолу ааһан 3000 кыттааччыны көрсөргө бэлэмнэр. Санатан этэрэбит буоллахха, Азия оҕолорун оонньуулара от ыйын сэттэ күнүгэр диэри ыытыллыахтара. Саҥардыллыбыт спорт уораҕайдара, тупсаҕай көстүүлээх саҥа саалалар кэлэр кэнчээри ыччат сайдарыгар сүдү күүс буолуохтара. Сардана Худогизова, Радомир Сергеев, Саҥа күн. Сергей уонна Марфа Расторгуевтар ааттарынан Саха судаарыстыбаннай циркатыгар Мамонтенок диэн аан дойдутааҕы цирковой фестиваль буолаары турар. Маныаха бу фестивальга хайа дьоллоох көрөөччүбүт билигин барарын билиэхпит. Ол курдук ыйытыыбыт Саха цирката аан бастаан хаһан төрүттэммитэй диэн ыйытыылаах этибит. Маныаха кыайыылааҕым номнуо кэтэһэн олорор кинин кытары билигин аһас эфиргэ тахсабыт. Алло, үтүө хасарданан. Алло, сибээскэ бааргын доо? Аха, дьэ эҕэрдэ, кыйылаах буоллуҥ. Бэҕин билиһиннэр хантан эрийдиҥ уонна сөптөөх хоруй? Сардаана диэммин Дьокуускай куораттан эрийэбин. Уонна 994 сыллаахха балаҕан ыйын биэс күнүгэр. Саамай сөп. Дьэрэ, биһиги Кыйылаах Светланаҕа махтанабыт, эҕэрдэлиибит Сарданаҕа уонна бу фестивальга барарга эйиэхэ билет биэрэбит. Дьэ уонна түгэнинэн туһанан көрөөччүлэргэ биир дойдулаахтарга эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Төрөппүттэрбэр, дьиэ кэргэммэр, аймахтарбар, Дьокуускай олохтоохторугар. Аха. Сөп. Сардаанаҕа эҕэрдэм. Телепиөҥҥүн салгыы уурумаар билиэти хаһан, хантан, хайдах кэлэн ыларгын биһиги бу быһааран биэриэхтэрэ сөп. Онон дьэ бу дьоллоох көрөөччүбүт дьоллоох Дьокуускай куораттан Сардаана буолла. Кини аан бастакыннан тута мин бу ыйытыыбын биэрээппин кытары сөптөөх хоруйу биэрэн кини кыайыылаах таҕыста. Онтон элбэх көрөөччүбүт олох эппиэттэрин ыыппыттар, олорон ким бастакы, ол кыайыылаах буолар. Дьэ, эҕэрдэ буолун, Сардаана туһугар үөрүөххэ. Салгыы барабыт аан дойду мас рестлинг федерациятын сакааһынан от ыйын 11-16 күннэригэр Канада Калгари куоратыгар буолаары турар. Аан дойду мас тардыһыытын күрэҕэр анаан уһуллубут сүр көтөҕүтэ диэн дьүһүйүүлэрин бар, дьоннору, бар дьонугар аан дойду виртуоз хомусчута Юлиана Кривошапкина дьүрүйээнэ уонна кырыымпаны кылыһахтатан ыллатар Айсен Кысылбаеков үрүҥ уйгу быйаҥ ыһыаҕынан уонна Азия оҕолоро саҕаламмытынан эҕэрдэлээн туран бэлэх уналлар көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сиригэр дьоһун суолталаах күн тосхойбутунан өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн үөрүүлээх ахсыс Азия оҕолорун оонньуулара арыллыыта буолар бүгүн. Уонна манан сиэттэрэн Азия оҕолор оонньуулар уотун эстафетатынан куорат сорох суолун бүгүн сабыахтара. Бу ол курдук ыытыларына хибээстээн бүгүн хасыарда 9 чаастан билигин 11 чааска диэри куорат сорох уулуссаларынан транспорт сырыытын хааччахтыахтара. Ону иһиги НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит сиһилии көрөөрүҥ уонна бүгүн үөрүүлээх арыллыыны киэһэ быһа эфиргэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн ыҥырабыт. Үөрэ-көтө сылдьыахха, сырдык санаанан салайтараммыт уонна хас биирдии күнү астына дуоһуйа киэн тутта чиэстээхтик биһиги ыалдьыттарбытын көрсүөххэ этэҥҥэ сылдьыҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри хас саҥаттан саҕалаан эмиэ биһиги күннүктэрбитин көрүҥ.